Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Inut ningkan 28 arta arisopo Kalamsing Rongphar, Diphu Medical College and Hospital along se kachelangbom un ahut amena mamat barpi barso arum arlo chekok thatbom. Matijong niphai pho arni Medical College and Hospital along inut arisopo Kalamsing Rongphar arta ningkan 28 keso kachelangji aphansi Dongmukak amethang ahem pen vangsi DMCH along admit ponlo. Lapen se kachelang ta me muchot theklongsi release ji aphan ta hukum lolo. Seta kopi koson pen lone release damde ako latrine bathroom damji pura latrine bathroom damlo. Laso bathroom arlo mamat amena mamat chekok that pen apran che-endetlo. Bathroom pen nangbar berek ongsi arlo lut dambor isi chekok thatbopsi theklong ronglo. Amatsi tongsekot pen Medical Department aphan pachini pisi DMCH authority atum Diphu Police Station aphan birta pisi Diphu Police Station police atum pensi cheparideng ponlo. Birta ketokbom ahut anke kopi lapen koson pen ma anke angton abirta ripdun longlelang. News report, Karbi Anglong News Channel. হয়, আজি আবেলি সময়ত সন্ধিয়া প্ৰায় 5টা 10মান বজাত আমি খবৰ পাওঁ, কলম সিং ৰংফাৰ বুলি ডকমকাৰ এজন 28 বছৰীয়া ল'ৰা, তেওঁ ইয়াতে কিছু ইঞ্জুৰিৰ কাৰণে আহি হস্পিটেলত ভৰ্তি হৈছিলে। তেওঁ ভালেই হৈ গৈছিলে, 30 তাৰিখত ভৰ্তি হৈছিলে। আজি তেওঁৰ এটা মাইনৰ অপাৰেশ্যন কৰাও হৈছিলে। তাৰপিছত তেওঁ আবেলিলৈকে ঠিকেই আছিলে, আমাৰ ছিষ্টাৰহঁতেও তেওঁলোকক লগ পাইছে। তাৰপিছত তেওঁ ইউৰিনেলত গৈছিলে। ইউৰিনেলত যোৱাৰ পিছতে বহুত দেৰি ইউৰিনেলৰ পৰা ঘূৰি নাহা দেখি তেতিয়া আমি যেতিয়া খা খবৰ কৰিলোঁ, তেতিয়া গম পোৱা গ'ল যে তেওঁ খিৰিকীৰে ওচৰত এনেকুৱা সুবিধাজনক ঠাইত তেওঁ হেঙিং কৰিলে। গতিকে আমি ইতিমধ্যে পুলিচক খবৰ চবৰ দিয়া হ'ল। আমাৰ সকলো superintendent sir, principal in-charge ছাৰো আহিছে। সকলোৱে আমি চাই পুলিচৰ প্ৰেজেঞ্চত ডেড বডিটো আমি ৰিকভাৰ কৰিলোঁ আৰু এতিয়া পুলিচক আমি সমজাই দিছোঁ। Thank you. Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along Congress klembangphu klembangphi atum mass resignation kachepilap aphuthak pherangke amei kangni. Matijong niphai pho ningkan 2025 arni Congress aparty klembangphu klembangphi atum kopi koson pen lone Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along dam pen mamat Congress aparty workers lapen arat atum mass resignation chepilaplo. Lasi labangso aphuthak tongsekot pen Karbi Anglong District Congress Committee party atum pen pherangke amei phasi mass resignation kachepilap aphuthak rat aphan peklardak pen lamthe peklarpon. Lamthe kapeklarpon along kaningjepon ke mass resignation kachepipon atum ta ridak dopetpe. Ladak KADCC asai hem along kevang pen resignation kachepi atum ke Congress aparty along active workers ta kali. Lahai atum rong aso aphansi kapangrum tap pen kevan. Lapen Congress aparty pen kache-o ta arjir dingthu-olo puta thanpon. Pherangke amei along kaningjeponthu BJP aparty atum ke tangka poisa pen loksi rat aphan kenam, lasi lapuson monit aphan kenam kenam pen keklempon ke BJP aparty kerempo pu chechinisi tangka pen kenam asai keklempon ronglo puta ningjepon. Tangte alanglitum pen mass resignation kachepi abangphu abangphi atum aphuthak alam an angton pen arju-ik sinang. News report, Karbi Anglong News Channel. Chalo. Pini nelitum dak District Congress along press meet kedo nangkok ke pamusen kipu alamthe ason thakthak lo. Si pini theklonglo je dak mass joining pu party office along vangsi mass joining nangkepi Congress party along daksi office alongsi kevang. Nelitum na mahu selo je lason amonit komane kaheno klemji pu nelitum matha. Seta pini ke inut so-arlo la-an mathalo, inut so-arlo so dak kaheno kam iksi klemlo pini ke. Poisa ajoine, tangka ajoine, je BJP atum ke je jontu jonwar asonsi monit aphan ta kenam asonsi kepinchong pini ke. Monit aphan ta kenamlo. Monit aphan ta kenam kejor. Are bojar bostu tinkok ma monit atum he je Tuliram Ronghang asonsi kimi. Monit ke monit lo. Monit a-TV le klemlo. Tuliram Ronghang nangli jongsi CM inut thekser reset amonit puchi puset pulote nangli kopilo nangli bepar akam klem ke nangli ke. Nangli ke kejor kenam abang, BJP kejor kenam aparty ma nanglitum. Klem pamenon political pulote nanglitum kejor kenam akam klem di monit aphan pamanghuri, monit aphan ahok alam si than nangpo, ahok akam si patheklong rat aphan, nanglitum aphan aning nangsamji. So non nanglitum aphan aning kangsamse kedo si, rat atum nangtheklong nanglitum aphan ke kechokche thepik. Kedo si pini nanglitum lasonsi kivilo je monit aphan ta tangka poisa pen nanglitum nampo, nanglitum BJP pa join po. Kedamtang arni ahut Semson Ingti atum ke join, Diphu ta join, el ako Guwahati ta join ampal. Inut inut amonit batai kep ingkoi ka join ke konatlo BJP do kente. Inut inut amonit si batai kep ingkoi join de BJP lo nangtum monit avelo. Nanglitum ke kachephere lo non ke. BJP rempo pu kachephere si pini ke Congress a kali pin amonit aphan si BJP ta pa join putang lelo. Nanglitum ko-anlo ke la pa join po ke nanglitum. Tangka poisa kapanahok lo, rat tangka poisa kapanahok nanglitum. Rat aphan lahai tangka poisa kiduk kelak aphan le pidamte nanglitum ahirjume nangpila. So nanglitum ahirjume kali non ke nanglitum. Ahirjuno lo, rat ahirjuno kelong lo nanglitum non. Lasi nanglitum chematha pamenon, rat atum kilu kelom atum aphan chongthuri, ahok alam thannon, ahok akam japonnon, nanglitum aphan, lahai ke nanglitum keklem kechokche, nanglitum non ke nanglitum ale avelo, nanglitum rempo. Non ke BJP rempo kachephere lo. Ok hi eson ahi chithirik pu nanglitum nangli hi chithirik nang non ke. Lasi nanglitum son kali. Monit aphan namri, monit aphan ke nanglitum tangka poisa pen nang aning angthin nam un-e. Pini theklonglo, an anak ke sar, saru sarhang latum chinine latum ke. Monit atum vanlo, latum ke pilo, ane san ajoine, kachongdat atum pinak, kidu kelak, Karbi pinak, an anak ke sar nanglitum kevan lake, chetherak re ma nanglitum. An anak dak kecholong ne cholong le ne, lahai atum aphan kevan nanglitum chetherak nangji lahai, kevan atum ta chetherak nangji. Lasi lahai monit atum aphan nanglitum saru sarhang aphan chongthui nangne, ahok alam si than nangji, de Diphu nangdun tha, son son akam pu than pamenu, seta nanglitum pini ke lahai arat aphan, anak ke sar atum aphan, ariso atum aphan nangtum kachongthui si kevan. Hadak pen son joining nang mang, mass joining do nang pule nangkedun kalingdun chini. Nangli la konane, Sarika Terangpi nangli tangka NO ajoine si nangli pini lahai, kesar atum aphan kevan nangli pap thepi ke lahai klem tabri. Mumusa lahai klemri. Lasi nanglitum lason klemri non. Lasi kevangji arni ke nanglitum kachephere thepi ke si nangtum lahai klem taplo. Lasi nelitum ke Congress atum ke lason monit aphan jorje namne, nelitum along ke ahokpet amonit si kedo, nelitum ahokpet si klemji, rat atum aning chethe do, nelitum aning chethe do, rat atum nelitum along pini arni rat atum along do. Nelitum namne. Pini ko-an alone Congress along nangkejon ta nelitum tangka pele kejon kali nelitum ke. Aning kangsam mes nangkedun nelitum along. Lasi nanglitum lason klemri non. Lasi komane sitame rat atum aphan chongthui thepin pen aning kangsam pen nanglitum lahai akam klem. Lasi pini arni ke nanglitum lason kejon ke nelitum along along lahai ke Congress amonit kali, BJP along amonit, lasi BJP along si lam chedam pulo. Lasi lahai ke nelitum Congress amonit kali. Lasi pini nelitum press meet kechohang ke lapu-an si ington ington lo. District Committee asai along press meet kepha alam thekta labang ke nanglitum media abidung aphan choro lo bang apot. Te pini pi pusi press meet kipi nangkok ba. Labang ke isi misconcept, mane koson lo puji ho. Sarupathar Mondol Mohila Vice President pusi kachiklo. Seta kedamtang apot alangli ke BJP. 2022 aningkan ta alangli BJP dun pensi ako puthot Congress nang join dunlo. Congress nang join dun pen alangli non pini alangli ako BJP asap ako chedam. Seta nelitum alangli pulo Vice President pusi pulo, seta Vice President ke nelitum labangso aphrang kalang kami de, seta non ke bang ke nelitum labangso Vice President ke pilong. Seta jitu non alanglitum pulo total 54 jon. Bangkok ra dok, bangkok ra phli pusi pu, seta alanglitum abang ke jitu signature nangpi ta ave, ajat ta ave si, jitu non la alangtum BJP kedun mass resignation pu abang ke lake, jitu a-meaning si kali. Kintu agot aphrang ta BJP si do, ako BJP si do, BJP lo. Itum methang effect ave labang ke. Lake rat atum ta bangphu nangne. Nihang Rongkethe 5 Mile Diphu along BJP mass joining ajai me kedengpon. Matijong achiklo niphai pho arni Lumbajong constituency keparlo Nihang Rongkethe 5 Mile Diphu along ongdung arwat atum Congress along arpu kedo atum methang District Congress Committee pen che-osi BJP aparty along aho-or pidun. Lapen ke ongdung arwat atum APHLC, ASDC party pen che-osi BJP along chepa-okdun. Lapen bangso amei along don 150 atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen akejoi pen longle patta sitame keron asai dengpon. Lapen Lumbajong ahavar aphan non kevangji aningkan Thangthang achiklo longle patta kelongle atum aphan keronpon asai sitame dengponji. Lapen Congress, APHLC aparty atum rat aphan kachobai alam kethan pen ajok rat atum ning kachethe avedet asonsi mandetlo pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen pherangke athengno ningjepon. Bangso amei along CEM Dr. Tuliram Ronghang aluhi aman pen chetongdun. Lapen local MAC Johnny Timung, MLA Bidya Sing Engleng, EM, MAC, Board Chairman lapen BJP songjapo atum chetongdunsi mesen pen mei pajutpon. Diphu pen nangkelo abirta Rialson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. Adaphrang ke Congress atum aparty pen che-osi District Congress mane abang ke arpu kedo atumlo, mane ke Block Congress arpu kedo, mane ke Mondol Congress, mane ke Primary Congress. Alangtum Bokajan pen vangsi, bus pen chevangsi, je dak District Congress along alangtum resignation chipidam, mass resignation leader atum an. West Karbi Anglong ta laso aphrang dolo, mass resignation, District Congress office bearers pen chenglok, Block Congress, Mondol Congress, pute angton alangtum ta mass resignation chipilo. Pini dak Nihang Rongkethe Diphu, Lumbajong constituency angkang along pini pen betai nerkep lo MP election det pen akaprek kaprek a political party pen che-o pen, APHLC, Congress, ASDC pen che-o pen BJP aparty along nangchepa-okdun. Laso kedeng karcho ke pini pen betai nerkep lo, phong nerkep lo. Penap tame nangtum theklongpo Sarupathar constituency, haladak tame adon hadak ke voters apam adon, don 200 sose. Voters ke 1000 bak doji bon, 1000 ba 1200, 1500 bak doji. Penap hadak ta joining program do. Hadak ta neli chetongdunji. Lasonsi along tin a constituency ta arnivang nelitum hanghe pin ta bangsi nang join nangji. Lasi nelitum ke dampo, dak pandal pen cherapdunpo, lapen ke hadak ejoinji aphan dengponpo. Lasi pini Karbi Anglong arat atum ta chinilo, athe Karbi atum ke ilitum chini pakka. Je kethan ta asai angdeng ke malomso chot. Aning kere pen kapinchat alam an ke malomso. Lasi pini APHLC tame rat aphan kachobai asai angdeng angsi si rat atum an kethan. Congress ke chinilo, nangtum ta pini kethan ta pongsi, mantone ke APHLC pen Congress isivet lo. APHLC te Horen Sing Bey highest vote longlo, hala ke Bluetooth pen transfer et, paksi J I Kathar ke press meet nangtum media hoi ko. Next arni ke Bluetooth pen na bangjo vote transfer unji ma. Aphi abang ke ako election nangthulo, council election nang, kali, MLA election dothulo, labang ke EVM machine pensi alangtum vote chonghu-et. Council election nangdolo, laso election, State Election Commission pen ka-conduct a election ke chokche. Lasi nelitum High Court case, PIL case pilo, remvekpo pu kachobai. Lasi rat aphan kachobai abatai batai ke monit atum chinilo. Power pachiru jaji, mantone ke ARO office anta Golaghat, Nagaon, Jorhat, Kampur ponlap pu kachobai. Lahai si kachobai alam an si monit atum si matha parsik si. Athe Karbi atum ke reset. Karbi atum ke reset lapen munthi, menmen ke munthi thekthek ta munthi pijo po monit atum ke nangkoi. Lasi neli ke, ketia ta neli ke kachobai alam than. Nangtum arjulonglo ma. Lapen neli sorsa si. Pini arni ta neli APHLC a-leader atum kachorsa atum. Athe kethan chokche. Kethan chokche pu alam si neli. Re-election ke ningkan pho pensi dovekji. High Court, Supreme Court case kipiji alam kali lake. Lahai alam si than. Paragraph 2 pen sub paragraph ke lake separate electoral rolls katijarji council a-provision do. Laso ateng pen itum TRL lo. Lake keche kebi atum aphan amen than-et nangji pu. Athe alangli thanthe People Representation Act 1950 along ketok ta. Hadak ketok pilo ma, 18 years lo pulote nangli nohok le to seta India angkang along anke nangli voting right ke dolo. Lahai kethan ta. Lasi alangli ako non paragraph 20 ateng pen dak ke 26 constituency ta SC atum si reserve. Kali MLA MP ke kalanglo. Seta MAC ke kali. MAC abangke paragraph 20 ateng pen ladak ka-conduct kali. Sixth Schedule area ahoklo lake. Alangli puji manton ke ho All India kedo a-tribal an tame Manipur pen kevang, Orissa pen, Jharkhand pen kevang atum anke ladak ke ST lo apot dak ke nangdolongpo. Ta paragraph 20 along ta angdengso isi hini kethom do. A, B, C pu do. A ke North Cachar Hill District pusi tok ta. B ke Karbi Anglong District, mane Karbi Anglong ahavar. C ke BTR. Laso tok dak kodak. Lasi alangli rat aphan kachobai asai angdeng ke monit atum chinisi pini ke-ongdung atum tame APHLC lapen Congress pen tame chi-osi, langsung tame itum party alongsi nangdun. Pini Congress a-leader neliphan pupo, anon anon sorsapo, penap penap dike, akone. Lethe, non ke nangtum ra chini, lahai a-document bitan tan ke lake, ta computer si nangtum ta theklo lahai ke, print damare, ai adin thulak, non ke kalima kala. Hadak te malom offset longle, bokolder print hup ta chok he dak ke. Lahai ke, kalima kala. Lasi rat aphan kethan tap kapamanghu ke pini Karbi Anglong arat atum ke lake bisas. Neli constituency ason, Gaurav Gogoi damlo. Hadak ke RTI akam asonsi klem. Hadak ke irrigation ke bang aningkan ningkan ta sok chiti klem voilo hadak ke neli constituency e. Laso apotsi vote ta nangpilo. Lasi bang Gaurav Gogoi damlo go back pulo. Neli pudunde he. Kekhang dolo he kali pu langlo. Ta bang hadak rat atum thurpaklo. Effigy burning kuri ajat. Dak ke lang longbomlo, khiti klem longbomlo. Sala sayang de. Sir, pini ante dak akejoi pen patta don ko-an aphan keron pen? Pini dak abang ke don ko-an ne chini seta 150 tau. Lapen ke ladak longle patta Lumbajong along ke longle an ke dak ke January chiklo bo. February chiklo dak. Aro keron puji dolang. Dolo angton. Porthimi akemang 2.0 dak keron relang ke. Dei. Sir, hala communally, hala article 244 laso pini private bill hedi, Amarsing Tisso mandate pen alangli chu amata hadak ningjedunlo, hala kaningjedun ta latum ke alangtum hadak ningjedun longle pu amat natok ke kartang mat lake. Hemprek ajoine pensi pen an neli jirpo Karbi Lo Kacharli Asong halaso tiripi klemrap-et 86, 87 malom. Je Kon Rongpi, Dhiren Rongpi atum Karbi Lo Kacharli Asong apran kedam nanglo. Rahul Sinha ason laso pirthe pen kedam nanglo. Pangrumpet pen dak laso pirthe pen kachi-o nang. Je nongpipo nongpipi atum pangrumpet pen dak Karbi Anglong aphai angtete bang pharo kethom laso si. Halatum aphan neli si lakh pho pho tangka ke. Lasi laso ajoine abangsi Parliament along lam ningjedunlo chip. La neli si pu ningjedun vek nangji pulo ningje ta ningjedunlo. Ningjedun ateng pen ke APHLC atum ke dak ke drama. Parliament along pen Assembly lapen session along dak ke drama keklem adim. Lasi pini tame nelitum ke je private bill nelitum ke dak ke nelitum ke introduce lo, laheno private bill introduce a bill apot non nangtum aphan paklangpo, dak nangtum lang-iknon. Lasi lahai ke mane natok drama keklemji akam kali lake. Nangtum lake la athak langnon. Theklonglo bodi lake revised list of business pulo. Friday, December 05, 2025. Kalang theklonglo lake, pini lo ke di Lok Sabha. Dei, kechenglo. Anke lekta bill ke Jo. 252. Shri Amar Singh Tisso to move for Assam leave to introduce a bill to provide reorganization for the formation within the state of Karbi Dimasa Assam of an autonomous state to build unified known as Karbi Dimasa and for the matters connected therewith. Choklo bo. Kachobai kalilo bo lagi. Jasi tok anglo ke ente lagi. Jala tum ke drama pulang mang ente lagi. Asina tum le la rat ta Karbi Anglong ke lagi. Uje. PGR VGR ta drama klem mati. Tum halatum si keklem. PGR VGR ke lake PIL case do dobom ke jata eviction nelo. Lata buji je ke ente lagi. Ante sir, nang ya mo ke colony comment. Lake prapjin po. Pena pen ili toya lo dak. Mama ke dola illegal encroacher atum an ke tharle lap. Hala Karbi atum ke do-an ke dolong ko. Karbi atum an ke. Diphu kevang-ik abang ke lalo, nelitum 22 nong Sarupathar Mondol Mohila Congress Vice President. Sitame neli abang ke Congress party along abang ke neli kam tame klem-un thekthedetpo, pini pen abang ke neli BJP alongsi klemdunpo, lasi la resignation alo kachipidamji aphansi neli vanglo. Pen ke Sir Doctor Tuliram Ronghang kejapon a-party alongsi nelitum abang ke dodunpo. Lalo, si pini kevang abang ke nelitum kheti apor pinak masi ong-edetlo, sitame dopiklang, nelitum labang ke che-convince bomlo, lapen nelitum kevangji atum ta dopiklang, pini abang ke bang pharo isi ra bang pho ansi vanglo. Lasi prekjam prekjam a-party pen kevang ta dolo, sitame pini abang ke neli Mondol Mohila Vice President hoi pensi vanglenlo he. Lapen laso logot abang ke grass level atum ta dolo, PCC, PMCC, chelangpet pensi vanglo. Kopi ning chethe the si nangli Congress Ne aphan Congress along ning kachethe damde abang ke lalo, kedamtang apor ahut sitame nelitum tame Congress along klem-unpiklo tema. Sitame iti bahut la sir non kechobom district a-president abang, acherso alam keningje abang neliphan abang chokchedetlo, neli sitame aphrang pen tame Mondol Mohila alongsi klem-unbomlo he. Sitame halaso apor ahut rong atum aphan meeting pangrumlo. Sitame halaso apor ahut abang ke mane amethang kaningje nangji alam tame nelitum aphansi nang-arju thurong, pisi than kang nangji ma, lasonsi nangpurong ya le he. Amatsi neli sitame Mondol la Mohila Vice President hoi ahin pen abang ke alangliphan abang ke ning kachethe ave, lasi neli abang ke klem-un thekthelo. Non kevangji lang apor ahut bang ko-anlo ako kevang thulang ke? Nanglitum a-leadership under pen bang ko-an dolo? Nelitum a-leadership under pen kevangji abang ke dolang. Menang an ke setame pini abang ke la sok kheti tangtedet lang mati. Laso apotsi pini abang ke nangdun un-edetlo. কংগ্ৰেছ ত্যাগ কৰিবলৈ অহাটো মানে কাৰণটো হ'ল, মানে আগতে যিখিনি কৰি আহিছোঁ আমি কংগ্ৰেছ দল কাৰণে, কিন্তু এতিয়া মানে কাকো আমাৰ এতিয়া ডিষ্ট্ৰিক্ট প্ৰেচিডেণ্টক মানে ভাল নাপায়। সেইটো কাৰণে মই কংগ্ৰেছ পাৰ্টিত ত্যাগ কৰিছোঁ। এতিয়া সৰুপথাৰ সমষ্টিৰ গোটেই মণ্ডলখিনি আহিছে আপোনালোকৰ? মণ্ডল আছে আৰু PCC আছে আৰু PMCC আছে, গ্ৰাছৰুট যিমানটো আছে আহিছোঁ। আপোনাৰ নেতৃত্বতে আহিছে, আপোনাৰ, হয়। এতিয়া আপোনালোকে কোনোবা দলত জইন কৰিব নেকি? আজি আমি দলত জইন কৰিম, মানে আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰ যিটো চলাই নিয়াৰ পাৰ্টিত, তেখেতকে মানে জইন কৰিবলৈ। BJP join কৰিব আজি? BJP join. আজিয়ে জইন কৰিব? আজিতো মানে খালি ৰেজিগনেশ্যন লেটাৰ দিবলৈ আহিছোঁ। আজি অহাটো 105জন আছে। আৰু এতিয়া খেতি ছিজন কাৰণে গোটেই মানুহটো আনিব পৰা নাই, তথাপি আমি আনিবলৈ চেষ্টা কৰি আছোঁ, অৰ্গেনাইজ কৰা আছে, কিন্তু আহিব। আৰু কংগ্ৰেছৰ মানুহ আছে জানো? কংগ্ৰেছৰ মানুহটো এতিয়া বৰ্তমান ইমানটো নাই, ভিতৰে ভিতৰে আমাৰ চব BJPত যোগদান কৰিবলৈ আলোচনা কৰা আছে। মানে সৰুপথাৰত এতিয়া কংগ্ৰেছ নাই আৰু নেকি? কংগ্ৰেছটো বৰ্তমান আছে, কিন্তু কম। এতিয়া যোনটো ইলেকশ্যন হ'ব গৈ আছে, MLA election, কি কংগ্ৰেছৰ কি অৱস্থা হ'ব? Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.